Тааттатааҕы лицей уон биирис кылааһын үөрэнээччилэрэ Шура Пинигина уонна Аля Андросова бэрт кыра саастарыттан уруһуй кэрэ былаҥар ылларбыттар. Кыргыттар иккиэн быйыл оскуолаларын бүтэрэн, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство эйгэтигэр үөрэххэ туттарса барар былааннаахтар. Талбыт темаҥ ситэн-хотон тахсарыгар тулалыыр эйгэҥ, уруһуйдуур көстүүҥ ис туругар киирдэххэ эрэ ордук табыллар дэһэллэр. Бу Ойуунскай революционерын иһин мин бу революцияны, кини айымньыларыгар революцияны эмиэ суруйар дии, ону эмиэ көрдөрө сатаатым. Бу кыһыл ойууну уруһуйдаабытым, революцияны бэлиэтиир уонна бу Ньургун Боотур олоҥхотуттан уруһуйдаабытым Туйаарыма Куону уонна Ньургун Боотуру. Онтон бэйэм идеялаах этим, айымньыларын кытта сибээстээн тугу эрэ уруһуйдаан таһаарыахтаахпын диэн толкуйдаабытым. Ойуунускайы саха норуотугар улахан көмө оҥорбут улахан биллиилээх киһи курдук уруһуйдуу сатаабытым. Мин кинини уруһуйдаабытын олус үөрэбин. Тоҕо диэтэргэ Ойуунускайы ырааккыттан сөҕөбүн. Саха норуотугар наһаа элбэх идеяны киллэрбит киһи диэн наһаа үөрэбин. Биһи Таатта үрэбитигэр олорон, ону уруһуйдаабыттан олус үөрэбин. Хас биирдии уруһуйгун гар дууһаҕын киллэриэхтээххин, онно таптыахтааххын уруһуйгун. Былатыан Ойуунскай аатын сквергэ бүгүн суруйааччы оҕолорго анаабыт тэттик айымньылара ааҕыллаллар. Ааҕыыны уонна уруһуй тэҥҥэ дьүөрэлээн туттуу ньымата кэккэлэһэ турар икки оҕо тэрилтэтин өрдөөҥҥүттэн ыытар кыттыгас бырайыактара. Оҕо били литератураны, хоһоону, кэпсээни ааҕан кини ордук үчүгэйдик уобарастаан көрөр, кини ойуулуур-дьүһүннүүр, толкуйдуур дьоҕура ордук сайдар диэн мин наар холобура ити ааҕан баран уруһуйдатыыны наар туһанабын. Ойуунускай кэпсээннэрин оҕо куйуурдуу турара, омуннаах оҕо, бултаах сир, өйдөөх оҕо диэн кэпсээннэрин аахтыбыт. Ону оҕолор өйдөөбөт тылларын били ыйыталлар. Уонна Ойуунускай кэпсээннэрин уруһуйдуур иһин ыарахан буолуо, тоҕо диэтэххэ, урукку кэм ойууланар буолла дии. Таҥастара-хаптара, туттар тэриллэрэ барыта оҕо холобура музейга сылдьарын ирдиир курдук эбэтэр үчүгэй оннук былыргы олоҕу кэпсиир маннык кэпсээннэри ойууларын көрүөн наада. Онно оҕо эмиэ хайдар буолла дии. Ааҕыллыбыт түөрт айымньыттан оҕолор ордук ханныктары биһирээтилэр? Хайа айымньы геройа өйдөнөн хаалла? Ойуунскай туһунан бултаах сир. Онно уутун уутун оргутаары гыммытыгар ылбытыгар ууттан ылбытыгар балык оҕолоро бааллар. Ону уруһуйдуубун. Эбии онно өссө маннык оттор костерун иҥин уруһуйдуохпун баҕарабын. Өссө эбии тыаны иҥин ол кэнтигэр иҥин уруһуйдаары гынабын. Омуннаах оҕо хаат-хаат диэн хаһытыырын тын омуннаах оҕустук бу хаһытыы сылдьарын уруһуйдуубун. Хааһы көрөн хаат-хаат диэн күллээх баҕайытык ким эрэ ыҥыра сатыыр даҕаны ким да иһиппэт. Онно омуннаах оҕо баар, онно бу этэрбэһэн хаалларан кээспит онно куһу туппут. Уонна манан тыалар бааллар. Уруһуйбар саһылым уонна тииҥим баар. Ол онно кини тугу ол кинилэри тутан үөрэ турара, астына турарын уруһуйдаатым. Аахпыттан уруһуйдууру тэҥэ элэс гынан көрөн аһарбыт хартыынаҕын ыраас кумааҕыга түһэрэн ылыы эмиэ үөрэтии биир хайысхата. Тааттатааҕы гимназия үөрэнээччитэ Далан Павлов Ойуунскай мэтириэтин бэрткэ табан уруһуйдаабыт. Би кинигиттэн булбутум, хон айымньыларыттан. Көрөн баран тугум өйдөн төбөр гынан уруйдаабытым. Дэрэ санааҕа хайда таҕыста? Көрбөн үчүгэй курдук. Улуу убайбыт үйэлээх айымньылара бу курдук кырачаан уруһуйдьуттар оҕолуу ыраас көрүүлэринэн, оччотооҕу уустук кэмнэр хараҥа кырааскаларын сырдыкка кубулутан, бэрт сэргэх көстүүлэнэн таҕыстылар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха сирэ, күнтэн күн.